Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 11 Jun 2021. Batang berita, Menteri Muda Undang-Undang Kaul Nengeri Perintah Besai enggau Matau Projek Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali udah datai ngabas pengawa nyadung bantu pemakai Sarawakku Sayang BKSS 6.0 ba sitak Kunsil Nengeri Dun Semariang. Kena hari Tiga tu tadi, iya ti mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Semariang datai ngelawa palan servis dun iya dikena nentuka bantu nya disediaka nitihka patut sebedau disadung ngagai rayat dia. Iya ngarapka pengawa nyadung bantu nya ulih nyaup ngelempungka tating belanja rayat maya betapi enggau atur mindah betagang PKP diatu. Ba sitak Dun Bekenu, 6258 tuai ruang bilik KIR udah nerima bantu nya. Menteri Muda Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus madah, bantu ari Perintah Sarawak nya ditumbuh dikena nyaup rayat maya PKP diteritka. Dan untuk kawasan kita di N71, kita ada 6258 household, ya, pintu ataupun rumah lah di kawasan kita di N71 dan insyaAllah akan menerima bantuan tersebut daripada kerajaan negeri Sarawak. Jadi tujuannya memanglah untuk meringankan, ya, meringankan sedikit bebanan yang dihadapi dalam masa COVID ini dan mudah-mudahan ya, dengan bantuan ini dapatlah sekurang-kurangnya keluarga kita menikmati bantuan-bantuan yang disalurkan oleh kerajaan dalam situasi kita yang situasi yang kita hadapi sekarang ini. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke bejadi pengawa ngelai nyuak ke pemeri nya di Palan Servis Dun Bekenu kena hari Tiga tu tadi. Maya nya empat buah genturung pendiau Melayu, sebuah genturung pendiau Cina enggau empat buah rumah panjai nerima bantu ti diari Ketuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau KMKK sereta Tuai Rumah. Ba pekara bukai, Datuk Rosey ti mega Adun Bekenu madahka empat palan meri vaksin PPV deka digaga baru kelimpah Dewan Sepupok Niah iya nya Klinik Suai Tegageng, Klinik Jambatan Suai, Balai Mensia Mayuh Bekenu enggau Klinik Ladang Tiga. Di Semop, Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak Abdullah Saidol datai ngabas palan nyediaka bantu barang pemakai Sarawakku Sayang, BKSS, ungkup rayat di sitak Dun Semop. Iya ti mega Adun Semop datai ngabas palan nya di Dewan Kampung Semop alai pengawa nugung enggau nungkus udah berengkah digaga hari Tiga tu tadi lalu disadung berengkah di Pulau Bruit. Ba Dewan Kampung Serdeng, pengawa nyadung bantu nya mayuh agi bekenaka ekspres ngelawa KIR di Mupong Semaring, Telok Gelam, Paloh, Kedang enggau Berangan. Di Pulau Bruit, dipelabaka 2243 KIR deka nerima bantu nya lalu palan ngatur bantu ba Dewan Kampung Serdeng dipadahka deka nyadung bantu nya ngagai 954 KIR. Tuai Kampung Semop, Kamri Harun, maya dirandau UKAS madah kediri berasai gaga sereta beterima kasih ngagai perintah nengeri ke udah numbuhka bantu nya. KK Kamri bin Harun, KK Kampung Semop kini berada di Dewan Serbaguna Kampung Semop untuk kerja-kerja pembungkusan dan pengagihan makanan ke kampung-kampung di Pulau Bruit. Saya mewakili penduduk Kampung Semop ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan dan Ketua Menteri di atas bantuan makanan kepada kami. Terima kasih kepada Pusat Khidmat N42 Semop, YB Abdullah dan semua sukarelawan yang membantu. Kelimpah ari iya, Kaunsilor Seli Judi ti ngarika mensia mayuh di Mupong enggau Semaring bela beterima kasih ngagai pementas Kepala Menteri enggau Abdullah Saidol ke udah nentuka sida bela nerima bantu nya. Kaunsilor Seli Anak Judi mewakili penduduk kawasan Sungai Mupong dan Semaring ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan dan CM Abang Jo di atas bantuan makanan kepada kami. Terima kasih kepada Pusat Khidmat Adun N42 Semop, YB Abdullah dan semua sukarelawan yang membantu. Terima kasih. Berebak enggau nya mega, Abdullah madahka iya deka ngenataika peminta deka ngaga PPV ba Dewan Kampung Semop ngagai opis ke bekaul ngambi ngelantangka agi sida ketuai nurun betuchuk vaksin. Di Daro, bantu nya udah berengkah disadung kenyau hari Satu tu tadi. Adun Daro, Safiee Ahmad madah, bantu nya mujur disadung ngagai 2461 KIR ari 15 buah genturung pendiau enggau 30 buah rumah panjai. Kita telah berjaya menyampaikan sumbangan kepada 7 kampung, 22 rumah panjang melibatkan 1,360 penerima dan hari ini alhamdulillah. Kita telah berjaya menyampaikan 8 kampung dan 8 rumah panjang melibatkan 1,101 penerima. Jadi keseluruhannya melibatkan 15 buah kampung dan 30 rumah panjang. Seperti saya kata tadi melibatkan 2,461 penerima dan insyaAllah kita akan terus mengagihkan untuk kawasan-kawasan ataupun kampung-kampung lain dan dijangka keseluruhannya untuk 5,079 KAR akan menerima selewatnya pada 11 hari bulan Jun 2021. Iya bejaku munyi nya maya dirandau kena hari dua tu tadi. Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnny Zawawi maya tu bela madah ke bantu pemakai nya ditumbuh ke dikena perintah Sarawak nyaup rakyat maya PKP dipejalaika. Sebab itu kita melihat bila PKP kali ini dilaksanakan banyak aktiviti perekonomian tidak dapat dijalankan. Jadi ini memberi kesan dan impak kepada penjaja-penjaja kecil sama ada penjual makanan, produk makanan, hasil-hasil pertanian dan sebagainya. Dan bila aktiviti perekonomian tidak dapat dijalankan secara menyeluruh, maka ianya memberi kesan kepada ekonomi ketua-ketua isi rumah khususnya. Jadi ini memberi kesan kepada kebajikan ahli keluarga. Sebab itu dalam inisiatif bekal makanan ini ianya bertujuan untuk memberi bantuan kepada semua rakyat yang berada di Sarawak ini. Nambah ke nya, Sekretari Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Itul Daro, Sufian Fauzi Madah, seberkas enggau Komiti Surau Daro Makmur, bela besaup nyadung bantu nya ngagai KIR ba Dun Daro. Kita akan berusaha dengan sedaya upaya yang mungkin untuk membantu mengagihkan setiap food basket ini ke rumah-rumah untuk mengelakkan ahli keluarga di dalam rumah tersebut daripada keluar sendiri demi untuk menjaga SOP, menjaga kesihatan dan dapat memutuskan penyebaran virus COVID-19. Saya sekali lagi amat-amat berterima kasihlah kepada pihak kerajaan negeri kerana sentiasa prihatin dan peka dengan masalah yang dihadapi oleh para rakyat, terutama sekali rakyat di kawasan luar bandar. Terima kasih sekali lagi. Agi berberita ke Bekawul alai 1066 bantu barang pemakai Sarawak Ku Sayang udah disadung ngagai KIR di Meradong ba hari kedua pengawak nyadung kenyau ke udah berengkah hari satu tu tadi. Sidak penerima bantu tu ianya KIR Rumah Panjai ari Sungai Lemayong Ulu Stras, Nanga Stras Kimbi enggau Sungai Meradong yang kaum raban bangsa Cina di Sungai Petai. Kapitan Wong Mi King ari Sungai Meradong maya dirandau ngenatai ke jakuk gaga serta berterima kasih ngagai Perintah Sarawak ti udah meri sidak bantunya. Saya Kapitan Sungai Meradong, Wong Mi King, ingin berterima kasih kepada YB Ting dan Kerajaan Sarawak kerana sudi memberi sumbangan makanan-makanan seperti beras, tami, minyak untuk meringankan beban rakyat di Bintangor sini. Kapitan Wong Ming Ging ari Sungai Tulai maya dirandau madah kebantunya berguna bendar dikena ngelempung ke tating belanja rakyat. Selamat petang. Saya Robert Wong Kapitan Sungai Tulai ingin mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak dan YB Dato' Ting Guan King kerana telah menyalurkan bantuan makanan kepada semua penduduk kampung Cina Sungai Tulai. Dengan bantuan ini, sekurang-kurangnya dapat meringankan tempat penduduk kampung. Terima kasih. Nampung isi berita. Volunteer Community Engagement and Empowerment for COVID-19 Malaysia VCEE 19 Siti Gerempong Volunteer Keterubah di Sarawak nyaup Upis Menteri Pengerai KKM lebih lagi berpalan meri vaksin PPV di Kuching. Chairman Gerempong tu Zulkarnain Harun maya dirandau berpalan berubat Timberland kena hari tiga madah batang pengawas sidak ia nyak nyaup ngatur sidak kenerima vaksin. Koya sidak diatu benong nyaup ngemujur ke pengawak meri vaksin berpalan berubat Timberland kena hari 25 Mei bulan Siti tadi. Hari ini kami orang bertugas di Timberland Medical Center semenjak 25 hari bulan Mei tahun ini. Dan kami sebenarnya sudah bermula sejak PKPB di Kampung Bintawang di mana kami menolong pihak KKM dalam proses swabbing, eh, dalam proses pendaftaran dan proses usher dan seterusnya kami berkhidmat di PPB Stadium jadi ke bulan 4 dan sekarang ini tengah menolong pihak di Timberland dalam program pemberian vaksin nasional. Zulkarnain mega madah, penyampau raban sida ke dianjung nyaup bepanggai ba pemesai PPV baka nitihka penyampau sida ke nerima vaksin dalam sehari. Ngalih ngagai berita Covid-19, Sarawak kemari ngerikod 631 kes baru lalu nambahka semua penyampau kes nya diatu manggai ngagai 53,631. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Nengeri Sarawak JPBNS madah, ari penyampau nya 387 tauka 61.33% ditemu nyadi di pelilih Kuching, Miri, Sri Aman, Sibu enggau Tatau. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, empat iti kes naban ke nyawa mega diripotka nyadi alai semua kes naban ke nyawa diatu nambah ngagai 334 iku. Ba penerang media ke sebaka, JPBNS madah kedua iti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Bali PE, Subis enggau kluster Jalai Semarakan Tatau kelimpah siti kluster ditentuka punas iya nya kluster Sungai Tengah Bau. Pelilih Telang Usan dipadahka bebali ari zon kuning ngagai zon oren lalu Lundu bebali nyadi zon kuning ari oren. JPBNS bela netapka pemutus atur mindah betagang diteritka PKPD baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.